สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ. Yawˇ ve hpaw te maˇ heˆ le, teˇ tawꞈ paˇ ไลฟ์สด a te leh chi hk'e tawˆ la law mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ 23 nyi gaˬ-oˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ le chi teˇ hkui. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ tawꞈ paˇ teˇ hk'e tanˇ hk'aˇ haˍ le ไลฟ์สด te a te leh teˇ tawꞈ paˇ kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ hk'aˬ hk'e le. A kaˇ le naˍ le, kaˇ-oˬ laˇ. Kaˇ-oˬ laˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ-oˬ laˇ. Kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ hto laˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, teˇ tawꞈ paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ taˆ la gaˬ peuˬ ve law k'o, awˬ bon te leh taˆ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkawˇ a ciˉ kaˇ feu a laˇ. Laꞈ shawnˍ ehˉ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Laꞈ shawnˍ ehˉ kaꞈ teˇ tawꞈ paˇ awˬ k'o. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-oˬ laˇ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chawˇ g'a caˇ le. Mehˍ mehˍ lehˬ ve g'a caˇ k'o ngaˬ kaꞈ a ciˉ kaˇ laˇ mehˍ. Caˇ la maˇ gaˬ kaꞈ mvuhˇ haw shaˉ hk'a suhˍ awˬ hpeu laˇ le mvuhˇ haw shaˉ. Loꞈ la chehˇ ve le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'aˬ hk'e te g'a ve ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve law k'o, piˇ shehˍ hpaˇ piˇ shehˍ ma g'a hpehꞈ a nyi ve mehˍ. Teˇ tawꞈ paˆ meh daꞈ jaˇ leuˉ a k'oˆ ma awˬ tehˬ awˬ to awˬ tehˬ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ daꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e taw taw taˇ daꞈ laˇ cawˇ le TikTok paˇ awˬ mehˍ. Awˬ shehˍ ma awˬ tehˬ tehˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve k'oˆ ma TikTok paˇ awˬ chi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Eˬ le โทรศัพท์ Messenger hpawˇ taˇ te laˇ heˆ mehˍ. Haꞈ laˇ maˇ g'a. A pi na yawˬ sehˇ sin le taˇ te laˇ heˆ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ. Daꞈ jaˇ k'oˆ yehˬ TikTok paˇ awˬ to law k'o chi hk'e taw taw maˇ daꞈ mehˍ. TikTok paˇ awˬ daꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e te naˍ maˇ suhˍ TikTok chi hk'e taw taw daꞈ ve le. A shu kaꞈ TikTok hk'aw awˬ ha htawnˍ piˇ a nyi daꞈ ve teˇ teˇ mawˬ ve mehˍ, maˇ daꞈ ve ceuˇ caꞈ maˇ mawˬ TikTok hk'aw chi. ตำน้ำพริกปลาทูกินจ้า ceˇ. Aˬ ma te laˇ lehˬ. Aˬ ma te laˇ lehˬ. Laꞈ shawnˍ piˇ a leh leh niˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ, ngaˬ kaꞈ chiˇ aꞈ k'ai a ve mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laꞈ shawnˍ piˇ a laˇ ve leh awˬ TikTok paˇ awˬ. Hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ daꞈ mawˬ k'oˆ TikTok paˇ awˬ maˇ daꞈ ve ceuˇ caꞈ aˉ cawˬ mawˬ ve awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e le nawˬ hui, ngaˬ nyi a k'o hk'e te k'ai mawˬ k'o TikTok paˇ awˬ mehˍ daꞈ jaˇ. A shu nyi kaꞈ daꞈ ve k'oˆ ma le. A heˆ leh a, daꞈ jaˇ mehˍ TikTok chi. Laˇ hu Voice Thailand hpawˇ teˇ ha leh hiˉ chi teˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ, laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ taˆ laˇ ve 27 g'aˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ toˉ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. วันนี้เข้ามาดูใน TikTok จ้า ceˇ ขอบคุณนะคะ ให้ของขวัญได้นะคะ ของขวัญ le a lo tawˇ yaw kaꞈ maˇ piˇ-oˬ mehˍ. Laˇ huˍ ma chi tawˇ yaw kaꞈ maˇ piˇ-oˬ, Htaiˇ hkawˇ yaw kaꞈ maˇ piˇ-oˬ k'oˆ ma. Saˍ laˇ kaꞈ le suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. awˬ viˉ ma รัชนีกร le มาแล้วค่ะ แล้วไม่ได้เข้ามาหลายคืนแล้วค่ะ ceˇ ขอบคุณที่เข้ามานะคะ ขอบคุณที่ไม่ลืมกันนะคะ maˇ luˇ baˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. มินิวัน kaꞈ le ภูมิสิทธิ์ kaꞈ นพดล k'oˆ leh มาแล้วครับ แม่คืนนี้มาไวมากเลยครับ ceˇ ได้ยินเสียงชัด ภาพชัดมาก แชร์ก่อนนะครับ ceˇ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่เชียงรายแม่สวย ceˇ สวัสดีค่ะ แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ, เชียงใหม่ kaꞈ haw jaˇ mehˍ. เชียงใหม่ ve hk'aw te pawˆ laˬ leh ca guˇ laˇ, nyi ma daꞈ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le htaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkawˇ kaꞈ tcuhˉ k'a nyi shaˍ. Na sha k'o laꞈ shawnˍ piˇ laˇ mehˍ. Maˇ na sha kaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ le. ร้อนมากค่ะ ceˇ ใช่แล้วค่ะ ร้อนจริงๆค่ะ ช่วงนี้เหมือนพระอาทิตย์ลงมาใกล้โลกนะคะ เหมือนพระอาทิตย์อยู่ใกล้เราแล้วนะคะ ร้อนมาก ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะ ดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณนะคะ Awˬ bon uiˍ jaˇ le suhˉ ve ดอกกุหลาบ piˇ laˇ ve kaꞈ, Dory ca htaw kaꞈ le, maˇ hkuiˇ suhˍ leh neˬ, maˇ heˆ le miˬguiˬ le naˍ le. Awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Dory, a pao piˇ laˇ le Dory le, a pao 你好吗, 谢谢 le, a pao piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ paˍ Caˍ mvuh aˉ hpehꞈ le, awˬ viˉ ma na mi law sha kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve 258 g'aˇ le, Laˇ hu Voice Thailand hpawˇ naˉ, peuˬ g'aˇ k'o, haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ teˇ peuˬ k'awꞈ nyi nyi shaˍ. Wow, nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ ขอบคุณค่ะ Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ teˇ peuˬ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le, hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la le naˍ. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ 609 g'aˇ loꞈ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve laꞈ naw peuˬ piˇ laˇ k'o hk'e yoˬ mehˍ le. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ nyi ma suhˍ k'awꞈ piˇ laˇ k'o, chi hk'e k'ai ve le, nyi ma suhˍ awˬ ha teˇ haˍ, nyi ma suhˍ ehˉ le, nyi ma suhˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ceˇ hk'aˬ hk'e te leh, shehˆ kaꞈ awˇ kaꞈ feu laˇ mawˬ, teˇ hkui laˬ teˇ hkui maˇ laˬ laˇ mvuhˇ yeˬ. พี่ส้ม อาภาพร kaꞈ le, suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ k'oˆ ve chaw suhˉ viˆ dawꞈ kuˬ raꞈ k'oˆ ve ceˇ le. Suhˉ viˆ mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ, caˉ k'aw viˆ ehˉ k'oˆ ve chaw le dawꞈ กล้วยไม้ a k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˍ suhˉ ve awˬ meh meh a ve haˉ luˇ diˬ jaˇ k'oˆ ma, caˉ k'aw viˆ ehˉ ceˇ, mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ ceˇ le. Awˬ meh meh a ve haꞈ luˇ diˬ ve cawˬ e ma e le suhˉ ve awˬ meh kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ ceˇ le, love le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. TikTok paˇ awˬ 54 g'aˇ taˆ la le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le chaw paˉ uˉ paˉ lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ saˍ laꞈ ma liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve cheuˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Guiˬ law hui maˇ de a yehˬ nyiˉ oˬ, uˬ duˬ htawꞈ ma. Le a hkaˍ hkawˇ kaꞈ cawˇ yuˬ a haˍ le. Laˇ huˍ เชียงราย kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ yoˬ le. Maˇ kaꞈ luˇ g'a hawˇ jaˇ leh ha lehˬ dawˇ sha le naˍ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ. Maˇ kaꞈ luˇ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve law mehˍ le, มันสำปะหลัง k'oˆ ve naˉ suhˆ meuˍ aꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ hpfuhˇ daꞈ law. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ daꞈ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ceuˬ haꞈ duˬ hawꞈ k'oˆ law k'oˆ ve law mehˍ le. Maˇ kaꞈ luˇ kaꞈ awˬ lawn k'o teˇ ceuˬ law k'o, miˬ tcuhˉ hpawˇ shu k'awꞈ hk'awˇ yuˬ loꞈ la laˇ k'o, peh jaˇ laˇ k'o, awˬ hpfuhˇ yawˇ e la ceˇ le. Maˇ kaꞈ luˇ le, suhˆ meuˍ aꞈ k'oˆ ve naˉ, hawˇ jaˇ ceˇ chai chai k'oˆ leh yoˬ mehˍ. A loˇ haw tehꞈ haw na yoˬ. Awˬ viˉ ma na miˇ caˬ tehꞈ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ yoˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ shehˍ ma ehˉ oˬ, chaw paˉ kaꞈ laˬ laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ te daꞈ leh, shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ tuˬ naˉ le, naꞈ uˉ te peuˬ te daꞈ a shaˍ le. Chaw paˉ uˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. FC จากบ้านจะนู เชียงราย ceˇ, wehˆ, vaˉ ehˍ ceˇ, vaˉ ehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. ขอบคุณค่ะ FC บ้านจะนู เชียงรายนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ Awˬ bon uiˍ jaˇ le. TikTok paˇ awˬ suhˍ chi nyiˇ g'aˇ gaˬ laˇ law mehˍ. Ceˇ haiˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ, awˬ viˉ paˍ daꞈ viˆ k'oˆ leh yoˬ. Ceˇ maˬ kaꞈ haw jaˇ le, haw jaˇ haw jaˇ. Awˬ viˉ paˍ caˬ heh k'oˆ leh, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ viˉ paˍ kuˬ koˍ koˍ le, koˍ k'oˆ ceˇ ma mvuhˇmiˬ chaw le, awˬ viˉ paˍ k'oˆ ve naˉ koˍ k'oˆ ve le. Awˬ viˉ paˍ koˍ yanˇ le, mvuhˇ yeˬ la ve ceˇ. สวัสดีครับ นนท์ลอย le สวัสดีครับ le สวัสดีค่ะ ทำยังไงดี ต้องการให้ฝนตกหนักๆ เลยค่ะ ceˇ. A loˇ ngaˬ kaꞈ laˬ tcuh gaˇ jaˇ, mvuhˇ yeˬ chi maˇ maˇ laˬ tcuh gaˇ jaˇ le, maˇ laˬ ve k'oˆ ma, mvuhˇ haw ceh te aˉ laˇ ve le, ehˍ hk'ehˍ te aˉ laˇ ve ha lehˬ tuˬ ve le. Eˬ le, ngaˬ kaꞈ laˬ tcuh gaˇ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, haw ve awˬ shaˉ tcuhˉ hkeh la ve, a hkaˍ hkawˇ kaꞈ suhˍ ve laˇ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ, uˬ duˬ htawꞈ ma a yehˬ nyiˉ oˬ, hawˬ jaˇ jaˇ yawˇ hkuiˇ mehˉ laˬ. Saˍ hpiˉ saˍ, saˍ hpiˉ saˍ deuꞈ jaˇ, jaˇ mehˉ, hawˬ jaˇ jaˇ yawˇ hkuiˇ mehˉ le. Uˬ duˬ htawꞈ ma le. Guiˇ lawˇ hui maˇ de. A ciˉ cehˇ saˍ ve poˬ mehˍ awˬ g'aˇ caˇ lawˬ e. Na g'a mehˍ le a hkaˍ hkawˇ kaꞈ. A hkaˍ yaˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. A menˍ a menˍ ceˇ aˉ laˬ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Hiˉ chi leh teˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ yoˬ mehˍ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ 你好吗 你好 谢谢 谢谢 hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ k'ehˉ oˇ ve htaꞈ pa taw le, 谢谢 你好吗 le, hehˉ paˍ chi hk'e te law mehˍ le. Le, yawˆ yaˍ ve naˉ le, 谢谢 le, 谢谢 awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve ceˇ. 你好吗 สวัสดีค่ะ le. Naˉ oˇ kaꞈ tcuhˉ te daꞈ haˍ le. Awˬ hkeh teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ taˍ yoˬ mehˍ. Taiwan hpawˇ aˉ meh haˉ shehˍ k'aw hkui teˇ chi naˇ le htaˇ, a laˬ hk'e, teˇ chi naˇ le leh mvuhˇ hti la pawˆ, nyiˇ naˍ le htaˇ le, miˬ hiˆ ve ceˇ le yoˬ le. Miˬ hiˆ jaˇ law mehˍ Taiwan hpawˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a dehꞈ te mehˍ le, sa taˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ na leh hk'a dehꞈ faˍ le yehˬ kaꞈ paˆ jaˇ law le Taiwan hpawˇ. บัตรคนจนทำยังไงคะ ค่ะ เดี๋ยวมีคำตอบนะคะ บัตรคนจน awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw le k'oˆ maˍ laˇ kuiˬ cawˬ heꞈ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ maˇ na g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ hkeh teˇ pawˆ taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ g'uiˬ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ, shehˆ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ TikTok paˇ awˬ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le, chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ, peuˬ aˉ leh shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ le Lahu Voice Thailand hpawˇ, shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi law mehˍ le. Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 23 nyi suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ nyi k'oˆ ve lehˬ, vuiˬ nyi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ law hk'awꞈ haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi teˇ haˉ le le, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ ceh ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ choˬ paˉ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to ceh vuiˇ daꞈ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve nyi ma suhˍ ehˉ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ taˇ hpaˆ k'ai piˇ mehˍ. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o laˇ cheꞈ la ceˇ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te chehˇ ve law k'o, le laˇ maˇ cheꞈ ceˇ mehˍ. Chi beuꞈ laˇ aꞈ kehˉ k'awꞈ kawˆ jaˇ ve aˬ ma le. Tawꞈ aꞈ kehˉ k'awꞈ kawˆ jaˇ ve aˬ ma le. Chaw yaˇ ve nyi ma yoˬ le. Chi beuꞈ chaw yaˇ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma kaꞈ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi i k'ai yawˇ k'ai leh, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo i k'ai yawˇ k'ai jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ maˇ jaˇ leh, cuˇ zuhˬ haˉ zuhˬ jaˇ k'oˆ kaꞈ, 100 hk'awꞈ hpaˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ nyi law k'o le, suh ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, neˇ hui awˬ to awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh, shu awˬ pon htawˇ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ k'o, shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ ceˇ. Neˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ te piˇ ve law k'o, neˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ neˇ hui awˬ to geh k'awꞈ k'awꞈ la ve ceˇ mehˍ. Daꞈ ve htaꞈ te k'o, daꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve law k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ, sa taˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn pui te law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn te law yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e k'ai le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, mvuhˇ nyi chi kaꞈ le miˬguiˬ awˬ paˇ awˬ niˇ la awˬ ve leh hk'e taw taw tsuhˆ ve ceˇ, tsuhˆ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hawˬ chi hawˬ mawˬ ve awˬ shaˉ loꞈ la maˇ jaˇ ve yoˬ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve law mehˍ. Miˬguiˬ liꞈ maˍ awˬ ha te a ve htaꞈ nyi ve law k'o, le hk'aˬ hpawˇ nyi peuˬ kaꞈ nyiˇ lawˇ e teˇ tiˉ yoˬ. Nyiˇ ve awˬ hoꞈ chi lehˬ, a ma le k'oˆ k'o, haw jaˇ ve awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ haw ve awˬ shaˉ hk'aˬ ma taˆ gaˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui dawˇ k'o, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mehˍ. A loˬ, haw ve awˬ shaˉ chi ma ma kaꞈ taˆ law mehˍ. 39 taˍ leh 45 องศา ceˇ. 45 awˬ leuˉ k'ai laˇ ve law k'o lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve yoˬ le. Daꞈ maˇ daꞈ ve law k'o leh, ngaˬ hui mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ laˇ k'o kaꞈ suh la ve mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo haw jaˇ ve awˬ shaˉ loꞈ la maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˉ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ca te luˬ e ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o le, shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve naˉ le, awˬ to hk'aw ve kanˉ te tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ maˇ te a laˇ k'o, chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ to kaꞈ maˇ nawˇ maˇ hteh te leh mvuhˇ e la ve ceˇ le, suh la ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ le, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'e taw taw taˇ hkanˍ te mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ le, aˬ miˍ ไฟป่า hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le, heh puiˉ hk'aw aˬ miˍ dawˆ pehˍ ve hpawˇ kanˉ te chehˇ ve naˉ, yawˇ hui le mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh haw jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le, โรคลมแดด k'oˆ ve naˉ, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ e ve a naˍ hpehꞈ ve sehˆ g'aˇ ceˇ a laˬ hk'e kaꞈ, a shaꞈ kaꞈ g'a sho e ceˇ mehˍ le. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ leuˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw hpawˇ g'a haw laˇ k'o mvuhˇ haw kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le k'ai ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ haw jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve law. Haw ve awˬ shaˉ le, 44 องศา taˆ la ve ceˇ k'oˆ ma. Kawˆ jaˇ, kawˆ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ cha hk'e taw taw tsuhˆ ve le. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 44 องศา gaˬ ve ceˇ mehˍ. ธรรมดา maˇ heˆ-oˬ mehˍ le, 44 องศา chi lehˬ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la chehˇ-oˬ ve mehˍ. Iˉ kaˆ teˇ hpaˍ maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawꞈ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ leuˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ g'a faˍ ve yoˬ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ mehˍ le, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ chaweh maˇ chaweh g'a dawˬ cawˇ ve law le. Mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ haw jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi ve awˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ k'oˆ a ve maˇ heˆ le. Sa taˇ hpawˇ shu hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve cawˬ ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o awˬ hkawˇ ceh kaˇ k'o nyi hk'aˇ kaꞈ maˇ suh le. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ ha kaꞈ a ciˉ yuˬ maˍ laˇ le. Chi yoˬ le yaꞈ nyi ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ naˉ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw awˬ shaˉ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te paˍ naˉ, yawˇ hui piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ haw ve awˬ shaˉ 44 องศา hk'a gaˬ taˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh shaˍ tiꞈ taˍ leh gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve law mehˍ. 24 nyi taˍ leh 25 nyi April ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi cawˇ ve naˉ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ chi hk'e hpehꞈ aˉ k'o lehˬ, teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo g'a k'awꞈ laˬ laˇ k'o kaꞈ jaˇ jaˇ la ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ le, iˉ shiˍ miˍ te a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ, mvuhˇ yeˬ ceˇ laˬ laˇ ceˇ, vaˇ suhˍ a tcuhˉ taˇ ce la laˇ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o vaˇ suhˍ ce la laˇ k'o iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ le. K'o gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve law mehˍ le. 24 nyi k'o shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi le, 24 25 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. K'o aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ tsuhˆ jaˇ dawˇ ve chaw le laˬ gaˇ ve leh mehˍ. K'o laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Le hk'e te leh 10 เปอร์เซ็นต์ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve lehˬ, จังหวัดเชียงใหม่ le แม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก กำแพงเพชร และจังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. Haw jaˇ ve kaꞈ awˬ ti chi teˇ hpaˍ yoˬ le. Teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo k'awꞈ laˬ kaꞈ จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a ve yoˬ. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10 เปอร์เซ็นต์ hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Le hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ, sa taˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ na mehˍ le awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi le, shawˉ leh hpaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo laˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh Htaiˇ miˬguiˬ le awˬ kaˬ leh teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ le mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ kaꞈ law mehˍ. Leh awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ toˉ k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ maˇ law k'oˆ ma, teˇ ha ve aꞈ 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์ hk'e laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ cawˬ ve ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyu hpawˇ lehˬ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve yoˬ. Nyi a nyi ve chi awˬ haw jaˇ leuˉ jaˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw mehˍ, 44 องศา taˆ gaˬ ve mehˍ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Leh haw jaˇ ve kaꞈ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน le จังหวัดตาก hpawˇ ceˇ mehˍ. A loˬ le hk'e taw taw haw ve tsuhˆ ve hkanˍ kaꞈ maˇ g'aˇ la yoˬ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ hk'a cawˇ e peuˬ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ nyi a pa ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ lawn k'o, haw jaˇ laˇ k'o, mvuhˇ haw hpuiˇ tuˬ hpaw naˉ, mvuhˇ haw gawˬ tuˬ g'a hpaw ve le. Maˇ hpaw law k'o kaꞈ maˇ chehˇ g'a-oˬ mehˍ le. Chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn peuˬ teˇ taw awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi le, 23 nyi awˬ hk'aw lo daꞈ ve sa taˇ teˇ lawn cawˬ ve lehˬ, naˍ maˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ liˇ ve 40 sa taˇ k'awꞈ yaꞈ la laˇ ve le. G'aˇ hteꞈ yaꞈ la le. Taˆ e hpawˇ taˇ k'ai laˇ sheˍ le, yaꞈ la hpawˇ g'aˇ hteꞈ yaꞈ la laˇ. Naˍ maˇ taˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le heuˆ la ve tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ ma kaꞈ naˍ maˇ g'a yehˇ ve le. Caꞈ hkui kanˉ te tuˬ ve kaꞈ naˍ maˇ g'a yehˇ ve, chaw yaˇ kanˉ te caˇ e ve, ca guiˇ tuˇ e ve, k'ehˇ k'ehˇ laˬ ve kaꞈ le, mawꞈ htawꞈ kaˉ awˬ hk'aw lo naˍ maˇ teˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui naˍ maˇ naˉ le, chi teˇ hpaˍ taˆ laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ heuˆ la ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hpu shi teˇ hpaˍ ca g'a ve htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ taˆ ve law mehˍ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ taˆ, g'aˇ hteꞈ taˆ ve law. G'aˇ uˉ taˆ oˬ mehˍ le, teˇ hpehˇ ve hkawꞈ baꞈ taˆ oˬ. Teˇ pawˆ lehˬ a pehꞈ uˉ kaꞈ k'awꞈ taˆ laˇ ve ceˇ. Peuˬ aˉ k'o vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ kaꞈ k'awꞈ taˆ laˇ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ k'o g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e le, shu guiˇ g'aˇ shaweh teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ laˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Gu chu gu hkehꞈ leh haw chi haw moꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e ti ve kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ teꞈ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ puiˉ g'a yehˇ maˇ ve le. Hk'e te leh teˇ yanˇ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ cha tsuhˆ pehˍ ve ceˇ, hk'a dehꞈ kaꞈ ti maˇ g'a ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ca g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ le, hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ, hpu yehˇ kaꞈ maˇ pfuhˇ puiˉ k'oˆ ma le. Hpu teˇ hinˉ yuˬ leh chi hk'aw k'ai piˇ a nyi le, hk'aˬ ma kaꞈ maˇ g'a heˆ kaꞈ, teˇ hinˉ peuˬ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ kaꞈ kanˉ hpehˇ aˉ leh yaˇ a suhˍ leh, yehˬ k'a hk'aw yehˇ tuˬ mawˇ ca vuiˬ ve k'oˆ ma le, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ hk'aw naˉ le, mawˇ yuˬ a ve chaw teˇ htuˉ peuˬ ehˉ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, oˉ k'oˍ chi g'uiˬ tcuhˍ chi nehˆ le, sha pehˍ mui, iˉ kaˆ hehˉ tuˬ sha pehˍ teˇ hpaˍ cawˇ vuiˬ a ve le, hpawˇ deuˬ kaꞈ chi vuiˬ a law, cream kaꞈ chi le chi maˇ vuiˬ a ve, awˬ hpfuhˇ k'awꞈ shawˍ laˇ ve chaw teˇ hinˉ hpaꞈ ceˇ paˇ, mawˇ chi maˇ heˆ kaꞈ le, awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hpu shi yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te yehˇ mehˍ. Yehˇ maˇ pfuhˇ puiˉ-oˬ law mehˍ le. Hpu kaꞈ g'a ve hpawˇ i leh tawˆ e ve hpawˇ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, yehˇ maˇ pfuhˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o gaˬ la tuˬ ve le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ 26 nyi, awˬ ha pa April ha pa htaˇ naˉ le, Kuˇ htiꞈ ve awˬ hk'aw lo ceˇ le, chi hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ teˇ hkuˇ hpawˇ naˉ le, teˇ hkuˇ law k'o, teˇ hk'awꞈ ve 12 ha pa le, teˇ kuiˬ law k'o, teˇ kuiˬ law k'o hkawꞈ ha pa naˉ le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ 26 nyi awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo Kuˇ htiꞈ hpawˇ 12 naˍ riˍ taˍ leh, 12 naˍ riˍ 16 naˍ hti ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˉ g'uiˬ haˉ mehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ nyi chaw le neˉ hui oˉ k'oˍ a le hk'a caˆ e k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 26 nyi le, sha g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw 12 naˍ riˍ 16 naˍ hti htaˇ le, Kuˇ htiꞈ ve lehˬ awˬ mvuhˇ nyi chaw le hti daꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o aˉ g'uiˬ haˉ maˇ mawˬ ve teˇ nyi hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ haw ve awˬ shaˉ taˆ maˇ leh mvuhˇ yeˬ i ve ceˇ le. Hk'e k'o gu chuˇ gu hkehˆ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ leh le gu heh gu faˍ chehˇ mehˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ hk'e le teˇ maˇ heˆ awˬ lawn le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ peˍ pa laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve lehˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh le a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ g'a faˍ puiˉ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. K'awꞈ caˇ leh teˇ lawn k'awꞈ na k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, le oˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo hpu leuˉ a ve keu laˇ k'oˆ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ca ยืนยันตัวตน ve laˇ ceˇ. พร้อมเพย์ g'a ca k'awꞈ te heꞈ ve laˇ ceˇ k'oˆ leh na loꞈ la ve cawˬ ehˉ ma le. Yaꞈ nyi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ htaˇ awˉ lawˉ peu teˇ pun kaꞈ g'a jaw leh le, chi teˇ hkui kaꞈ caˇ leh g'a chehˇ ve, nawˬ hui ยืนยันตัวตน kaꞈ hpaoˍ leh le, พร้อมเพย์ kaꞈ caˇ peuˬ ve law k'o, awˬ suhˉ ca k'awꞈ ยืนยันตัวตน tuˬ maˇ loˍ le, teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ. Taꞈ iˉ chehˇ-a le, nawˬ mawˇ leh hpu k'aˇ ve law k'o, nawˬ บัญชี พร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo le, chi teˇ ha pa peuˬ leh shawˉ teˇ ha pa 23 nyi 24 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ yehˇ maˇ peuˬ ve baꞈ hk'aw ceuˬ awˬ hk'aw lo hpu k'aˇ ve cawˬ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ loꞈ la tuˬ yoˬ le. Teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, baꞈ hk'aw ceuˬ g'a leh teˇ pawˆ-e kaꞈ maˇ ca yehˇ jaw heꞈ ve chaw le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ suhˉ g'a ve, hk'e te leh awˬ maˇ yehˇ-a, oˇ htaˇ teˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ yehˇ-a leh cawˬ hk'awꞈ kaꞈ g'a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ ca yehˇ, maˇ ca ยืนยันตัวตน พร้อมเพย์ maˇ ca caˇ ve teˇ moˍ le, haˆ ca caˇ-e k'oˆ ve le awˬ lawn k'o, nawˬ พร้อมเพย์ maˇ ca caˇ-e ve law k'o, baꞈ hk'aw ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ hpu keu laˇ maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o, cawˬ ve law k'o te tuˬ maˇ loˍ naˉ, chaw maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ na g'a daꞈ ve law le. Maˇ na g'a ve k'o, na laˇ hpehꞈ-aw, ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ g'a leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le hto laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, peuˬ laˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ g'a caˇ chehˇ-a ve leh, awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน ve leh maˇ g'a-o ve teˇ hpaˍ law k'o, maˇ g'a-o ve yoˬ le. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ g'a tuˬ ve chaw, awˬ piˍ teˇ pfuhˇ kaꞈ g'a laˬ leh awˬ suhˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน leh g'a leh g'a caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. ลงทะเบียน awˬ leh le, ยืนยันตัวตน พร้อมเพย์ caˇ-oˬ ve law k'o, teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ le. Nawˬ พร้อมเพย์ caˇ ve บัญชี hk'aw lo 23 nyi leh 24 nyi 5 ha pa htaˇ law k'o, hpu teˇ diˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ k'ai chehˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ loꞈ la ve, laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve, hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a ve le ceˇ. Ngaˬ chehˇ nyi laˇ maˇ g'a le awˬ lawn k'o, บัตรประชาชน teˇ hpaˍ g'a yehˇ ve le, a shu yawˇ ve บัตรประชาชน g'a yehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw na laˇ ve naˉ le, na g'a chehˇ-aw le awˬ lawn k'o, chaw yaˇ kaꞈ na g'a ve chi awˬ hk'ehꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ hpaˍ law k'o na g'a puiˉ-a, teˇ hpaˍ k'o maˇ na g'a, teˇ hpaˍ k'o Htaiˇ liꞈ maˇ shiˍ, teˇ hpaˍ k'o Htaiˇ liꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw a shu yawˇ awˬ to ga g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ Htaiˇ liꞈ Htaiˇ hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e te k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, maˇ na g'a ve law k'o, na laˇ hpehꞈ-aw le. Hk'e k'o, hpu hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a ve chi ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ le awˬ lawn k'o, nawˬ ve บัตรประชาชน yuˬ leh le, Google nawˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ leh พิมพ์ loꞈ-e piˇ-a le. Hk'e k'o, สิทธิ์สวัสดิการ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ nawˬ nyiˉ leh loꞈ-e piˇ-a le. Hk'e k'o, nawˬ ve บัตรประชาชน g'a keu ve naˉ, hk'e k'o nyi g'a ve le. Hk'aˬ ma e g'a ve g'a maˇ g'a ve le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui g'a ca nyi ve mehˍ. Ngaˬ nyi laˇ maˇ g'a le, ngaˬ nyi laˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le, chaw mawˇ hpu, chaw mawˇ aꞈ piˇ ve maˇ heˆ mehˍ chi le. Chaw mawˇ chaw kehˉ htaꞈ g'a ga hu chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve ceˇ. Chi ve lehˬ, chiˇ ma ma piˇ ve maˇ heˆ law le. Awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ chaw 3000 yehˬ k'a awˉ lawˉ piˇ-a k'oˆ ve law. Dawˇ law taˍ ve chaw, awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ga hu leh, le g'a ga nyi haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon dawˇ law-a ve ceˇ. Hk'e k'o, chaw mawˇ htaꞈ le, chaw mawˇ htaꞈ g'a ga hu piˇ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, teˇ ha pa ve aꞈ, 2000 baꞈ taˍ leh 3000 baꞈ hk'a gaˬ ga piˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o, chi ve lehˬ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le, a ciˉ k'awꞈ na sheˍ mehˍ le, maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ le, awˉ lawˉ โครงการ chi awˬ hk'aw lo 5 ha pa le gaˬ la tuˬ ve, shawˉ teˇ ha pa 5 ha pa htaˇ taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Laiˉ g'aˇ ngaˬ k'oˆ piˇ ve hpaw maw caw hpawˇ ca caˉ daꞈ-e k'oˆ piˇ leh le, hpaw maw caw meh aˬ ma lehˬ k'oˆ leh k'awꞈ na laˇ ve k'oˆ ma le. Hpaw maw caw k'oˆ ve chaw le, สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ k'oˆ ve, maˇ awˬ ve ศาลากลางจังหวัด awˬ hk'aw lo teh taˍ ve yoˬ le. Saˉ naˉ chi ve lehˬ, hk'e k'o le chi ve awˬ chaw mawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yehˬ k'a naˉ, haˍ g'awˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ le, haˍ g'awˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ leh g'a hu chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ. Awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ sha paw sha leh chaw mawˇ chehˇ-a leh lawˬ-e k'o g'a-oˬ hehˉ leh a k'oˆ k'o, shu g'a chaꞈ nyi heꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le lawˬ leh teˇ g'aˇ le le g'a ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o shu mvuhˇmiˬ kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tuˬ heꞈ ve yoˬ. Eˬ, nawˬ yehˬ k'a haˍ g'awˇ jaˇ ve law, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw mawˇ aꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh chaw mawˇ chaw kehˉ htaꞈ hu chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve law tehꞈ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh ve law k'o naˉ, piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha pa ve 2000 baꞈ taˍ leh 3000 baꞈ hk'a gaˬ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo le, 2567 hk'awꞈ naˉ 7 hk'awꞈ paˇ awˬ le กรมกิจการผู้สูงอายุ hpawˇ taiˍ taˍ ve le awˉ lawˉ งบประมาณ taˍ piˇ k'ai tuˬ ve le งบประมาณ piˇ g'a ve naˉ le hk'a peu-eˬ 1107 yehˬ k'a ceˇ, 3000 yehˬ k'a maˇ heˆ awˬ lawn mehˍ le. 1107 yehˬ k'a ceˇ le 7 hk'awꞈ paˇ awˬ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve 5 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo piˇ k'ai tuˬ ve le งบประมาณ teˇ hpaˍ teh-a ve le 1107 yehˬ k'a awˉ lawˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o neˇ hk'awꞈ paˇ งบประมาณ 2568 hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. งบประมาณ 7 hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ chaw peuˬ la hpawˇ chehˇ-aw ve mehˍ le. Teˇ hkui 4 ha pa le 5 ha pa htaˇ taˍ k'oˆ lo 5 ha pa, 6 ha pa, 7 ha pa, 8 ha pa, 9 ha pa, 9 ha pa k'o peuˬ-e ve งบประมาณ 2567 hk'awꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล งบประมาณ chi hk'e te g'aw ve yoˬ le. Hk'e k'o 9 ha pa htaˇ k'o peuˬ-e ve naˉ. Hk'e k'o 7 hk'awꞈ paˇ awˬ 9 ha pa hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo le 5 ha pa htaˇ taˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 1 ha pa ve 3000 baꞈ naˉ. Chi awˬ chaw mawˇ aꞈ piˇ ve maˇ heˆ le. Yaˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ aꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ piˇ ve ceˇ. Le yaˇ teˇ hpaˍ piˇ ve ceˇ mehˍ le, chaw mawˇ aꞈ piˇ ve maˇ heˆ le. Maˇ na g'a ve law k'o hk'a dehꞈ k'awꞈ na heˆ le. Chaw mawˇ aꞈ piˇ ve maˇ heˆ ceˇ, yaˇ aꞈ piˇ ve le. Yaˇ teˇ hpaˍ piˇ ve, 1 ha pa ve aꞈ 3000 baꞈ hk'e teh taˍ ve law mehˍ. Hk'e k'o yehˬ k'a le, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o le, a shu a shu yehˬ k'a le g'a tuˬ le k'oˆ k'o, a ciˉ k'awꞈ na heˆ le. Chi kaꞈ awˬ hkawˇ ceh tiˉ kaˇ k'o nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ leh le, awˬ ha kaꞈ a ciˉ taꞈ maˍ laˇ ha le. Chi ve lehˬ le กรมกิจการผู้สูงอายุ le รัฐบาล teˇ caˉ te leh ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga piˇ ve k'o naˉ le, ครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ ceˇ, ครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ naˉ, 1 ha pa ve 3000 baꞈ ceˇ. Awˬ lawn teˇ hpaˍ le te keu hpehꞈ ve lehˬ 5 ha pa htaˇ gaˬ la tuˬ ve 7 hk'awꞈ paˇ 5 ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o คุณสมบัติ k'oˆ ve naˉ, เงื่อนไข k'oˆ ve naˉ le, g'aˇ cawˬ cawˇ ve le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te ve hk'a suhˍ naˉ, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve chaw g'a hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a cawˬ cawˇ ve le k'oˆ ve chi a ciˉ na heˆ le, คุณสมบัติ ครอบครัวอุปถัมภ์ k'oˆ ve naˉ le. Awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ le, lawˬ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ lo naˉ le, chaw mawˇ aꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve naˍ baꞈ teˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a ve chaw le, Htaiˇ ve baꞈ g'a cawˬ ve ceˇ le, สัญชาติไทย g'a cawˬ ve ceˇ. A shaꞈ le 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ, 18 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ chaw mawˇ aꞈ nyi haꞈ shaˉ maˇ g'a le. 18 hk'awꞈ ve awˬ hk'oˆ ve ceˇ le. Peuˬ aˉ leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ taˇ teˇ hpaˍ zehˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve ceˇ. Leh le chaw mawˇ awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ le. Maˇ heˆ kaꞈ chaw mawˇ geh awˬ teˇ geh chehˇ a ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve naˉ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ le yaˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve law k'o, a shu teˇ g'aˇ nyi haꞈ shaˉ tcuh tuˬ le k'oˆ leh le hk'a dehꞈ jeˬ daꞈ leh a hkawnˍ piˇ a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o hpu 1 ha pa ve chaw mawˇ nyi haꞈ shaˉ leh 3000 g'a k'o le, a mvuhˬ teˇ hkui yaˇ kaꞈ chaw mawˇ aꞈ veh daꞈ la naˍ maˇ suhˍ le, veh hu daꞈ la naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Peuˬ aˉ k'o ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ maˇ te yaꞈ jaw ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ le. Peuˬ aˉ leh le hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ g'a ca caˉ daꞈ e tuˬ le, chi ve kaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ naˍ heˆ mehˍ le. Kuˇ htiˆ hpawˇ awˬ lawn k'o le กรมกิจการผู้สูงอายุ k'oˆ ve saˉ naˉ awˬ hk'aw lo k'ai ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ ศูนย์พัฒนาจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ ceˇ chaw เขต kuˇ htiˆ hpawˇ ve naˉ le. Peuˬ aˉ leh ต่างจังหวัด hpawˇ hk'aˬ hk'e awˬ le k'oˆ k'o le, สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด k'oˆ ve le. Teˇ จังหวัด le le saˉ naˉ chi ve teh a ve cawˬ mehˍ, maˇ shiˍ k'o shu aꞈ g'a na k'ai ve naˉ le. สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ceˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ lawn teˇ hpaˍ ca te keu hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ ศูนย์พัฒนาจัดสวัสดิการผู้สูงอายุ ceˇ le, teˇ จังหวัด le le kaꞈ cawˬ le, chaw mawˇ aꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve naˉ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo liꞈ teˇ hpaˍ g'a ca te keu leh awˬ lawn g'a ca bvuhꞈ keu leh g'a ca lawˬ e ve ceˇ. Hk'e k'o หลักฐานเอกสาร teˇ hpaˍ aˬ maˇ aˬ maˇ g'a yehˇ ve le k'oˆ k'o le, yehˬ naˍ baꞈ ceˇ, naˍ baꞈ teˇ le. Naˍ baꞈ nyiˇ บัตรประจำตัวประชาชน ceˇ le. Naˍ baꞈ shehˆ awˬ ha htawnˍ taˍ ve le, htiˇ mehˆ hpfuhˇ htiˇ awˬ ha htawnˍ ve, htawnˍ teh ve hkawꞈ ha pa awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ, teˇ k'uˉ g'a yehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le lawˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, 15 nyi 5 ha pa le, 2567 hk'awꞈ hk'a gaˬ lawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. 15 nyi 5 ha pa hk'a gaˬ lawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ le สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ naˉ le, yawˇ hui kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le, leuˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˉ lawˉ le งบประมาณ chi hk'awꞈ paˉ awˬ ve awˬ hk'aw lo 1100 suhˍ yehˬ k'a awˉ lawˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ law k'o 2000 baꞈ g'a, teˇ hpaˍ law k'o 3000 baꞈ hk'a gaˬ piˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ hui kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ nyi leh awˬ le, piˇ maˇ cawˇ laˇ, 2000 piˇ cawˇ laˇ, 3000 piˇ cawˇ ve chaw kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ yawˇ hui chaꞈ nyi leh piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, le laˬ hk'e teˇ yehˬ ve a naˉ le 2000 baꞈ hk'e g'a tuˬ yoˬ k'o naˉ le, chaw mawˇ teˇ g'aˇ ve a 2000 baꞈ hk'e g'a tuˬ yoˬ ceˇ. A laˬ hk'e chi ve awˬ hk'aw lo ceˇ le cha le a k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, g'a hpehꞈ ve le, g'a hpehꞈ ve naˉ le, chaw mawˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ nyi haꞈ shaˉ piˇ, shu tsuhˇ baˬ piˇ ve chaw mawˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ le, neˇ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ heˆ kaꞈ, chaw mawˇ chi hk'e shu awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ nyi haꞈ shaˉ leh le, tsuhˇ baˬ piˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hu piˇ hpehꞈ ve ceˇ. Nawˬ hui leh hu chehˇ ve law k'o le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te a ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ liꞈ te keu ve law k'o g'a hpehꞈ ve ceˇ. Le, hk'e te leh awˬ g'a hpehꞈ ve chaw chaw le, awˬ yaˇ awˬ duˬ hu maˇ g'a ve naˉ, chaw mawˇ awˬ lawn k'o awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ haꞈ g'awˇ ve htaꞈ pa taw, chaw mawˇ htaꞈ hu piˇ maˇ g'a ve yehˬ k'a chi teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, 5 ha pa taˍ lawˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. 15 nyi 5 ha pa htaˇ taˍ lawˬ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o, ha pa peuˬ, 5 ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o, awˬ lawn te loꞈ la taˍ ve le, hk'aˬ teˇ g'aˇ hk'aˬ teˇ yehˬ g'a hpehꞈ maˇ g'a hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ chaw mawˇ htaꞈ le haꞈ shaˉ ve yehˬ k'a htaꞈ 2000 baꞈ taˍ leh 3000 baꞈ le g'a ga hu piˇ ve k'oˆ ve hpu diˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ lawn saꞈ taˇ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, baꞈ hk'o cawˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpfuhˇ, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ ga laˇ ve chi peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui ลงทะเบียน leh g'a chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, awˬ meh cawˬ ve law ceˇ le. Hk'e k'o, baꞈ hk'o cawˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ le รัฐบาล ga laˇ ve baꞈ hk'o cawˬ awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve a 315 baꞈ le, 3000 k'awꞈ k'oˆ chehˇ law k'awꞈ htoˇ mehˍ le. 315 baꞈ chi ve le maˇ lawˬ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ nawˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ leh le, heuˆ a k'oˆ leh maˇ ca yuˬ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, chi teˇ hkui สำนักงานการไฟฟ้า awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน la hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Online hpawˇ kaꞈ ลงทะเบียน la hpehꞈ awˬ ceˇ, เว็บไซต์ สำนักงานการไฟฟ้า le, การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค k'oˆ ve naˉ, maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ htiˇ saˉ naˆ awˬ k'ai leh baꞈ hk'o cawˬ yuˬ k'ai leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui baꞈ hk'o cawˬ baꞈ maˇ cawˬ baꞈ ประชาชน yehˇ ve law le. Le hk'e k'o yuˬ k'ai leh le, ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ ha pa 25 nyi g'uˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. 25 nyi g'uˇ suhˍ, shawˉ teˇ ha pa kaꞈ ca ลงทะเบียน hpehꞈ awˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa k'awꞈ g'a ve le. Hk'e k'o, 25 nyi g'uˇ suhˍ awˬ g'a ลงทะเบียน peuˬ heꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh, mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi leh, nawˬ leh aˬ miˍ hpfuhˇ yehˇ leh 315 baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai ve law k'o, le aˬ miˍ hpfuhˇ liꞈ maꞈ gaˬ la ve ศูนย์ le tuˬ nyi aˆ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a kuiˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh awˬ 315 baꞈ awˬ leuˉ yehˇ ve law k'o, le baꞈ hk'o cawˬ awˬ hk'aw lo 315 baꞈ ceh tiˉ gaˬ laˇ ve naˉ, awˬ leuˉ law k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a kuiˬ ve ceˇ. Le chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ gaˬ laˇ tuˬ ve hpu diˍ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn saꞈ taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ lawn k'awꞈ na shaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui kaꞈ saꞈ taˇ kaˇ chehˇ awˬ hehˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ จังหวัดตาก le อำเภอแม่สอด hpawˇ awˬ tehˬ tehˬ law k'o yaꞈ nyi นายกรัฐมนตรี le นายกเศรษฐา yawˇ awˬ to k'ai leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le miˬ tcuhˉ hpawˇ mvuhˇ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Manˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ naˉ le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ nyi leh le, awˬ g'aˇ ca piˇ tuˬ ca ga piˇ tuˬ k'ai tuˬ te a ve yoˬ le. นายกรัฐมนตรี yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nuˇ awˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ g'a k'awꞈ hpawnˬ daꞈ e cawˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ ve awˬ ta kanˉ te paˍ k'awꞈ k'ai tcuh ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi le, shehˆ g'aˇ hk'e k'ai taˍ ve law le, nyiˇ g'aˇ hk'e k'ai taˍ ve law le, รัฐมนตรี le อนุทิน le, อนุทิน สุทิน shehˆ g'aˇ law le, ปานปรียา ceˇ, shehˆ g'aˇ hk'e k'ai taˍ ve law le. นายกรัฐมนตรี awˬ ta naˉ mvuhˇ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก hpawˇ, chi teˇ hkui Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh le laiˉ ceuˬ suꞈ shaꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ oˇ ve chaw mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ hpaw ve mehˍ le mawˬ. อำเภอแม่สอด le จังหวัดตาก hpawˇ Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh, ca hpaw chehˇ la kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ hpaw leh Manˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti piˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ leh Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ chehˇ leh mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh le g'a hpaw loꞈ la cawˇ ve law k'o, le mawˬ อำเภอแม่สอด le จังหวัดตาก hpawˇ mvuhˇ hpawˇ hpaw loꞈ la. Awˬ lawn k'o chi teˇ kuiˬ ศูนย์อพยพ k'oˆ ve naˉ le Manˇ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ca hpaw chehˇ la kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ naˉ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw leh nyi haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. Le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ leh, haˉ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ aˉ boˆ hpui teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ hpaw loꞈ la taˍ ve htaꞈ le, hpaw loꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon yehˬ miˉ hpaw leh nyi haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. Le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ca hpaw chehˇ la hpehꞈ ve yoˬ. Le yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ le le maˇ heˆ mehˍ le mawˬ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ naˉ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ le mawˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ ve k'oˆ ma bawˆ daꞈ a laˇ k'o, teˇ pawˆ pawˆ law k'o aˬ miˍ suhˍ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve kaꞈ ce loꞈ la law ceˇ. Bawˆ daꞈ laˇ k'o naˉ le hk'e k'o, miˬ tcuhˉ hpawˇ chehˇ a ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve chaw kaꞈ, Manˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ dawꞈ daꞈ jaˇ ve law k'o, le teˇ kaꞈ hpaw chehˇ tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ naˉ le taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬ tcuhˉ awˬ le hk'a biˇ suh ve yoˬ. Hk'e te leh caꞈ poˬ chaw maˇ g'aꞈ g'aꞈ e ve naˉ le, Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ naˆ muiˬ naˆ suhˍ maˇ g'a ce loꞈ la, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ maˇ g'a loꞈ la tuˬ awˬ pon naˉ le hk'a dehꞈ tehˆ nyi chehˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a shuꞈ shaꞈ tuˬ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ รัฐบาล kaꞈ, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve chaw Htaiˇ miˬguiˬ paˉ lo hpaw loꞈ la ve kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ law k'o, maˇ a law mehˍ le aˬ laˬ hk'e 3000 g'aˇ hpaˆ hk'e hpaw loꞈ la leh chehˇ a ve law. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ le bawˆ daꞈ ve gawˬ ehˍ te laˇ ve htaꞈ pa taw naˆ hkawˇ maˇ kaˇ leh teˇ hpaˍ k'awꞈ lawˬ k'oꞈ e ve ceˇ aˬ laˬ hk'e 1000 2000 g'aˇ hpaˆ hk'e le k'oꞈ e awˬ lawn le Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ k'awꞈ k'oꞈ e ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ le chi teˇ hkui Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh ca hpaw chehˇ la kuiˬ awˬ ti shehˆ kaꞈ hpaw leh ga piˇ chehˇ heꞈ ve yoˬ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o suhˍ kaꞈ hpaw a ve ceˇ le อำเภอแม่สอด leh อำเภออุ้มผาง hpawˇ naˉ, suhˍ kaꞈ hpaw a ve ceˇ chi teˇ hkui shehˆ kaꞈ teˇ lonˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o อำเภอแม่สอด hpawˇ le peuˬ laˇ htaˇ Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh awˬ Manˇ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ hpaw chehˇ la taˍ ve naˉ le อำเภอแม่สอด le ท่าไทรรุจิรา k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ 20,000 10,000 g'aˇ hk'e hpaw chehˇ la taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui le yawˇ hui mvuhˇmiˬ paˉ a ciˉ k'awꞈ gawˬ la ve htaꞈ pa taw k'oꞈ e ve naˉ le 1255 g'aˇ k'awꞈ lawˬ k'oꞈ e oˬ ceˇ. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'o chi teˇ hkui ท่าไทรรุจิรา le อำเภอแม่สอด hpawˇ 763 g'aˇ leuˉ a heꞈ ve ceˇ. K'awꞈ te a leh kaꞈ le co พื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว k'oˆ ve naˉ le ท่าข้ามสินค้า 35 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui 791 g'aˇ le Manˇ mvuhˇmiˬ chaw hpaw chehˇ la taˍ ve ceˇ le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw. Peuˬ a leh อำเภออุ้มผาง teˇ taw hpawˇ le บ้านหนองหลวง k'oˆ ve ceˇ, chi teˇ hkui 77 g'aˇ hk'e le hpaw chehˇ la taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw Manˇ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ lo hpaw chehˇ la taˍ ve awˬ ti 13 kaꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 1631 g'aˇ hk'e chehˇ taˍ heꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ haꞈ yuˬ g'a ve lehˬ le 3000 g'aˇ hpaˆ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh nawˬ hui geh awˬ maꞈ kuiˉ ve law k'o le, teˇ ceuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ g'a ga haꞈ shaˉ laˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve cawˬ mehˍ le อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก hpawˇ le chi teˇ hkui chehˇ kuiˬ awˬ ti shehˆ kaꞈ hpaw a heꞈ ceˇ mehˍ le ท่าไทรรุจิรา le ท่าข้ามสินค้า 35 leh le อำเภออุ้มผาง hpawˇ law k'o บ้านหนองหลวง k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ hpaw taˍ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve law k'o mvuhˇ hpawˇ hpaw loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ ka la ve yoˬ. Leh k'awꞈ caˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ โรงงาน ceˇ k'oˆ ma สารเคมี g'awˆ teh ve le สารเคมี g'awˆ teh kuiˬ โรงงานอุตสาหกรรม teˇ kaꞈ ceˇ mawˬ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง hpawˇ aˉ nyi htaˇ aˬ miˍ poˆ toꞈ a laˇ ve ceˇ, aˬ miˍ suhˍ lonˉ poˆ ve hk'e yoˬ ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh aˬ miˍ kaꞈ meuˇ a dawˆ pehˍ maˇ g'a ceˇ awˬ lawn k'o สารเคมี cawˬ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ poˆ toꞈ ve naˉ teˇ hkui teˇ hkui law k'o le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ mvuhˇ chaꞈ chiˆ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le neˉ hui yehˬ hk'aw k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ด้านไฟฟ้า teˇ yanˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˆ mehˍ leh le, ngaˬ hui te caˇ te dawˬ chehˇ ve aˬ miˍ tcuh leh te caˇ ve law k'o kaꞈ aˬ miˍ suhˆ htehꞈ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ pfuhˍ pehˍ aˉ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ law k'o, yehˬ hk'aw maˇ tawˆ e htaˇ leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve aˬ miˍ kehˉ te caˇ chehˇ ve le เตาแก๊ส le, kehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ hoˆ pehˍ aˉ mehˍ le. Aˉ hk'aw maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le aˬ miˍ teˇ hpaˍ toꞈ la ve mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ miˍ k'oˆ ve kaꞈ maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ yehˇ ve yoˬ le. Yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te yehˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ chi hk'e k'awꞈ ka la ve yoˬ naˉ. K'awꞈ caˉ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le yaꞈ nyi ceˇ a loˬ, daꞈ ve sa taˇ kaꞈ cawˬ law mehˍ, laiˉ g'aˇ dawˇ law jaˇ law mehˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, เงินดิจิทัล le teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ hk'aˬ htaˇ g'a tuˬ le ceˇ. A loˬ dawˇ law ve le, nawˬ hui teˇ mehˆ ngaˬ kaꞈ dawˇ law jaˇ, chi teˇ ceuˬ ngaˬ kaꞈ hpu loˍ jaˇ k'oˆ ma le. Hpu loˍ ve htaꞈ pa taw le dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo le jeˬ daꞈ ve ceˇ กระทรวงการคลัง hpawˇ k'oˆ ve naˉ le กระทรวงการคลัง hpawˇ ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ ve yoˬ ceˇ le awˬ lawn digital wallet k'oˆ ve le chi teˇ hpaˍ awˬ lawn jeˬ daꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh dawˇ htiˆ gaˇ htiˆ tuˬ awˬ pon naˉ jeˬ daꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh, sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo jeˬ chiˆ peuˬ laˇ k'oˆ k'o, maˇ jeˬ chiˆ peuˬ heꞈ law mehˍ le. Sa taˇ maˇ tawˆ la heꞈ law, maˇ heˆ leh jeˬ chiˆ awˬ leh sa taˇ maˇ piˇ laˇ heꞈ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui sa taˇ laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la heꞈ law le. Hk'e k'o sa taˇ law na ve teˇ yoˬ le. เงินดิจิทัล le teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ ve chi hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ ve le, a shuˍ g'a hpehꞈ ve, a shuˍ maˇ g'a hpehꞈ ve naˉ le chi teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ laiˉ leh yaꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ puiˉ toˉ k'o maˇ suhˍ hehˉ le, shawˉ hpeuꞈ le, shawˉ hpeuꞈ htaˇ suhˍ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. เงินดิจิทัล wallet teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ a shuˍ a shuˍ g'a hpehꞈ ve, a shuˍ maˇ g'a hpehꞈ ve, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ ehˉ saiˍ lonˉ kaꞈ pawˇ hpehꞈ laˇ maˇ pawˇ hpehꞈ ve laˇ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ dawˇ ve shawˉ awˬ lawn k'o sa taˇ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ ve law mehˍ le, เคาะเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ceˇ. Yaꞈ nyi 23 nyi le ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh โครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ le. ดิจิทัลวอลเล็ต k'oˆ ve naˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กระตุ้นเศรษฐกิจ ceˇ, g'a caˇ g'a dawˬ hpfuh teˇ hpaˍ cawˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ dawˇ law leh te taˍ ve ceˇ. Dawˇ law leh piˇ k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le เป้าหมาย คุณสมบัติ chaw g'a cawˬ cawˇ ve naˉ le ดิจิทัลวอลเล็ต g'a hpehꞈ tuˬ ve a shaꞈ 16 hk'awꞈ hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ. Le hk'e te leh เงื่อนไข lehˬ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ hk'e law mehˍ le. Kanˉ te caˇ ve g'a taˍ ve ha pa hpfuhˇ naˉ teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo 840,000 awˬ leuˉ g'a ve law k'o maˇ g'a ceˇ le. 840,000 awˬ hawˉ law k'o g'a hpehꞈ ve ceˇ. Leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu faˍ ve 500,000 baꞈ cawˬ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, a loˬ, เงินดิจิทัลวอลเล็ต chi 500,000 baꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo faˍ k'o maˇ g'a ceˇ k'oˆ leh, teˇ hpaˍ le hpu ธนาคาร awˬ hk'aw lo haˉ ca yuˬ tawˆ e ve taˇ-oˬ hehˉ leh nawˬ dawˇ k'o maˇ taˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi ve lehˬ a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ g'awˆ laˬ ve ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ve nawˬ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu loꞈ la ve 500,000 baꞈ awˬ leuˉ chi hk'e cawˬ ve law k'o maˇ g'a-oˬ ceˇ. Chi teˇ hkui maˇ cawˬ kaꞈ naˉ le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve naˉ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ cawˬ ve hk'e te leh nawˬ kaꞈ le 10,000 baꞈ piˇ laˇ ve g'a gaˇ ve htaꞈ pa taw ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu cawˬ ve haˉ ca yuˬ tawˆ e ve g'aꞈ mi-oˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ g'aꞈ mi ceˇ. Chi ve lehˬ le ngaˬ hui ธนาคาร teˇ hpaˍ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui nyi-a ve htaꞈ pa taw caˉ daꞈ g'a ve yoˬ. ข้อมูล teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o laiˉ sehˉ ca cawˬ naˍ maˇ suhˍ le awˬ laˬ ca cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a-oˬ naˉ, 500,000 awˬ hk'oˆ cawˬ k'o maˇ g'a ceˇ le. Chi ve awˬ yawˇ teh taˍ ve เงื่อนไข naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ suhˍ hiˉ ha pa htaˇ le ไตรมาส 3 htaˇ le taˍ ลงทะเบียน tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yehˇ ve chi awˬ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ g'a yehˇ tuˬ hehˉ le awˬ hk'aˇ nyi nyi k'o naˉ le hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ ไตรมาส 4 htaˇ g'a yehˇ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'aˬ hk'e kaꞈ sa taˇ g'a law naˍ heˍ ve hk'aˬ teˇ ha pa g'a yehˇ ve hk'aˬ htaˆ taˍ ลงทะเบียน ve le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ maˇ ลงทะเบียน tcuh k'oˆ-a ve mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o ลงทะเบียน tcuh k'o shuꞈ shaꞈ jaˇ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ te puiˉ k'o maˬ ve awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi lehˬ le awˬ tehˬ awˬ na yoˬ le. Chaw mawˇ k'o maˇ te puiˉ ve htaꞈ pa taw le chaw mawˇ kaꞈ heuˆ gaˇ ve naˉ g'a yehˇ gaˇ ve le 10,000 baꞈ k'oˆ ve a shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ le, maˇ heuˆ gaˇ ve chaw maˇ cawˬ taˍ le. K'o hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, piˇ ngoˉ pa ma ve le 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ g'a yehˇ tuˬ awˬ hk'aˇ dawˇ law ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngoˉ pa ma hk'a cawˇ g'a yehˇ maˇ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ tuˬ awˬ pon ngaˇ laˬ le, 50 laˬ g'aˇ ngaˇ laˬ maˇ heˆ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, taw yawˬ hpiˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. 50 laˬ g'aˇ g'a yehˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve ceˇ le. Hk'e te leh yehˇ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, a shu yawˇ chehˇ taˍ ve บัตรประชาชน hk'a suhˍ le a shu yawˇ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ ehˉ saiˍ lonˉ kaꞈ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te a ve hk'a suhˍ geh ve law k'o, pawˇ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ le a loˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le ngaˬ dawˇ ve suhˉ awˬ ngaˇ ha pa htaˇ law k'o le sa taˇ hk'a peu-eˬ tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Law naꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ law ve, nawˬ hui teˇ dawˇ law mehˆ ngaˬ kaꞈ dawˇ law ve mehˍ laˇ. Nawˬ hui dawˇ k'o nawˬ hui teˇ dawˇ law ve, dawˇ ve hehˉ le ngaˬ kaꞈ dawˇ law jaˇ le. Le Facebook paˇ awˬ maˇ k'oˆ YouTube paˇ awˬ kaꞈ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ hk'a dehꞈ aˉ taˆ la k'oˆ ma le. Maˇ heˆ leh baˬ laˇ poˬ le naˍ. Le hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le, teˇ tawˍ paˇ awˬ kaꞈ 80 g'aˇ hpaˆ loꞈ la law le. Hk'e k'o, Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ 636 g'aˇ taˆ la law. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ teˇ nyi law a ciˉ k'awꞈ naˉ shaˍ le maˇ hpaˆ daꞈ k'ai heꞈ htaˇ naˉ, sa taˇ g'a kaˇ ve le ไต้หวัน mvuhˇmiˬ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ไต้หวัน hpawˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ meh miˬ hiˆ hk'e jaˇ le ไต้หวัน hpawˇ meh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A lo lo g'a k'awꞈ hiˆ leh a ciˉ ciˉ hiˆ ve mehˆ peuˬ laˇ htaˇ yehˬ kaꞈ paˆ jaˇ awˬ mehˍ chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ awˬ le ไต้หวัน hpawˇ. Hk'e k'awꞈ te heꞈ leh teˇ pawˆ miˬ k'awꞈ hiˆ ve ceˇ le. A lo, yaꞈ nyi le 23 nyi 4 ha pa April ha pa, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve สำนักข่าวต่างประเทศ hpawˇ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve, aˉ meh haˉ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ ceˇ le, จังหวัด Hualien le, จังหวัด Hualien ceˇ, ไต้หวัน mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ chehˇ taˍ ve จังหวัด awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve ceˇ le. Shehˍ k'aw hkui paˇ awˬ naˉ le mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 2 naˍ riˍ hk'a gaˬ hiˆ ve ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ hiˆ a ve le. Mvuhˇ hteˇ la paˇ 2 naˍ riˍ hk'a gaˬ miˬ hiˆ ve ceˇ. Hk'e te leh miˬ hiˆ ve tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ hehˉ a law mehˍ le. Hkawꞈ miˇ nyi cuꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Awˉ lawˉ htaˇ ngaˇ cuꞈ ngaˇ ceˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hiˆ a laˇ ve awˬ hkawꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh miˬ hiˆ ve hk'a peu-eˬ 80 pawˆ ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Oˬ le, 80 pawˆ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le miˬ hiˆ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o maˇ jaˇ jaˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ jaˇ jaˇ ve teˇ pawˆ chaw hkawꞈ cuꞈ sehˆ miˇ nyi cuꞈ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ suh na miˇ hpehꞈ ve tuˉ k'o maˇ k'oˆ heꞈ ceˇ. Chi teˇ hkui chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˬ chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suh ve awˬ sa taˇ teˇ hpaˍ maˇ tawˆ la heꞈ naˉ, yaꞈ hk'aˇ yehˬ paˆ e jaˇ law mehˍ. Yehˬ te chehˇ a ve laiˉ htehꞈ laiˉ htehꞈ ve chi teˇ hpaˍ paˆ e ve ceˇ. Zuhꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ le. ไต้หวัน mvuhˇmiˬ awˬ miˬ hiˆ ve aˉ mehˉ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ g'awˬ hiˆ ve 80 pawˆ hpaˆ hiˆ gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma po htoˇ. Ha k'aˉ jaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ไต้หวัน hpawˇ kanˉ ca ga caˇ chehˇ ve maˇ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ hiˆ ve ceˇ le. ไต้หวัน mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ law, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ hiˆ ve ceˇ mehˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ teˇ taw hpawˇ yaꞈ hk'aˇ suh na miˇ hpehꞈ ve tuˉ k'o maˇ k'oˆ heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ jaˇ jaˇ ve ไต้หวัน mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 80 pawˆ ceˇ. Miˬ hiˆ hehˇ ve kaꞈ hkawꞈ cuꞈ sehˆ miˇ nyi cuꞈ ceˇ mehˍ hk'a cawˇ e jaˇ ve yoˬ le. A loˬ le, chi ma ma kaꞈ hiˆ la law le miˬ chi kaꞈ yehˬ kaꞈ paˆ e jaˇ law mehˍ. Kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ le, kawˆ jaˇ le chi ไต้หวัน mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve awˬ lawn naˉ leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le มณฑลกวางตุ้ง ceˇ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ มณฑลกวางตุ้ง le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ e ve ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ luꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ leh chaw kaꞈ awˇ g'aˇ mehˇ awˬ ceˇ chi teˇ hkui le chaw kaꞈ awˇ g'aˇ mehˇ ve ceˇ. Haw loꞈ k'oˍ huiˉ sha hpawˇ hpawˇ ve kaꞈ mehˇ ve ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'awꞈ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ca mehˇ heꞈ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui haw huiˉ sha hpawˇ hk'aw chaw tcuhˉ ve 300 g'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui huiˉ sha hpawˇ mehˇ a heꞈ ve ceˇ chaw ca maˇ g'a heꞈ ve naˉ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˉ luꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le วิ เมืองโส วิ เมืองโฝซาน มณฑลกวางตุ้ง Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ceˇ. Awˬ meh kaꞈ g'aw haꞈ jaˇ le Hehˆ paˍ hkawˇ leh le เมืองโฝซาน k'oˆ ve ceˇ le มณฑลกวางตุ้ง Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ luˉ luꞈ la leh chaw awˇ g'aˇ iˉ kaˆ Luˇ chi vuiˬ ve ceˇ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ naˉ le. Luˬ ve seˆ ve k'oˆ k'o lehˬ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ มณฑลกวางตุ้ง hpawˇ รัฐบาล kaꞈ naˉ mvuhˇmiˬ yaˇ laˬ hk'e te sehˉ g'aˇ hpaˆ le viˇ chi awˬ hk'aw lo suhˍ hpaw ve ceˇ le. Te sehˉ te ha, te sehˉ te meunˍ g'aˇ hpaˆ g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ mehˍ. มณฑลกวางตุ้ง hpawˇ laiˉ hk'aˆ le laiˉ viˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Chi teˇ hkui chehˇ kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Iˉ kaˆ kaꞈ chi maˇ maˇ e maˇ e law le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve kawˆ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw kaꞈ mehˇ ve teˇ hkui chaw suh ve awˇ g'aˇ mawˬ ceˇ mehˇ ve laiˉ chi g'aˇ cawˬ a heˆ ceˇ. Le hk'e te leh chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a hpaw tawˆ la ve naˉ le awˬ sehˉ g'aˇ hpaˆ g'a hpaw tawˆ la ve. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma nyiˇ sehˆ ชั่วโมง ceˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve ceˇ teˇ nyiˇ nyi gaˬ ve ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve. Hk'e te leh awˬ po htoˇ, nawˬ hui TV hpawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ ha g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le kawˆ jaˇ le iˉ kaˆ nyiˇ nehˬ luˇ yaꞈ la ve. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a hpfuhˇ chehˇ law mehˍ le kawˆ jaˇ le. Hk'e k'awꞈ te heꞈ leh India mvuhˇmiˬ awˬ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, htaˇ hk'aˬ yaꞈ g'awˆ baˬ ve awˬ ti lonˉ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh htaˇ hk'aˬ yaꞈ k'oˆ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'awˆ baˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ toꞈ a laˇ leh teˇ pehˍ kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Le toꞈ jaˇ ve naˉ aˬ miˍ toꞈ leh g'awˬ toꞈ k'ai ve le. Hk'e te leh htaˇ hk'aˬ yaꞈ awˬ hk'aw aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ hk'aw shaˉ nyuˬ ve k'oˆ po htoˇ chehˇ kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o naˬ kaꞈ naˬ ve ceˇ k'oˆ ma maˇ daꞈ ve awˬ tawꞈ ma awˬ shaˉ shaˉ g'a g'awˬ keu ve htaꞈ pa taw naˉ, kawˆ jaˇ le India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le chaw le. A lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ. กรุงนิวเดลี k'oˆ ve ceˇ le India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui mvuhˇ hk'aw shaˉ le htaˇ hk'aˬ yaꞈ hk'aw aˬ miˍ toꞈ a ve aˬ miˍ toꞈ k'ai tiˇ pehˍ kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ shaˉ kaꞈ g'awˬ maˇ g'a mehˆ kaꞈ hpeh mehˆ g'uiˬ kaꞈ shuˉ k'ai ceˇ mehˍ le. A lo lo kawˆ jaˇ le hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ chehˇ law le laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve le kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ le. Htaˇ hk'aˬ yaꞈ g'awˆ baˬ kuiˬ chi kaꞈ le kehˉ kawˆ tuˬ ve aˬ miˍ poˆ tuˬ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ ca cawˬ ve leh le hk'e te leh oˇ hk'e poˆ tuˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw le aˬ miˍ dawˆ pehˍ maˇ g'a leh a lo luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law le shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve naˉ hteˇ k'o k'o mvuhˇmiˬ yaˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve mehˆ hpehꞈ ve mehˆ kaꞈ ngaˉ maˇ gaˬ ceˇ mehˆ g'uiˬ shuˉ k'ai ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh k'awꞈ ha k'aˉ jaˇ ve teˇ lawn k'awꞈ cawˬ heꞈ law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca gaˬ caˇ laˬ ve naˉ le, kanˉ ca gaˬ caˇ laˬ ve a loˬ, ha k'aˉ jaꞈ le sa taˇ chi g'aw k'o nyi ma suhˍ kaꞈ tcuhˉ k'ai mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, hk'a peu-eˬ leh sa taˇ kaꞈ sa taˇ g'awˬ mehˇ laˇ ve chaw g'a te leh a sheh htaˇ mawˬ ve le. Yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ geh awˬ hpehꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Ha k'aˉ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ k'oˆ ma awˬ miˇ ma aˉ htiꞈ yuˬ leh juˆ pehˍ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh awˬ yaˇ paˍ k'awˇ hk'awehꞈ ve kaꞈ k'awꞈ piˍ k'awꞈ nyiˉ pehˍ leh yawˇ to yawˇ kaꞈ k'awꞈ piˍ k'awꞈ nyiˉ pehˍ ve ceˇ. Hk'e k'o sehˆ g'aˇ le yehˬ ngaˬ chehˇ kuiˬ mvuhˇ saˍ kaˇ hpehˇ le, ngaˬ hui ceˇ mehˍ yoˬ mehˍ le. Saˍ kaˇ hpehˇ hpawˇ yehˬ ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e yaˇ sehˆ g'aˇ le saˍ laˇ ve ceˇ le. Awˬ pa awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, diˇ daꞈ ve ceˇ yehˬ k'a chi le lehˉ pawˆ lehˉ pawˆ diˇ daꞈ ve teˇ yanˇ law k'o, haˉ chaw haˉ paˆ awˬ lawn teˇ diˇ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ le, awˬ miˇ ma dawˆ pehˍ heˍ leh awˬ yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ k'awꞈ dawˆ pehˍ leh yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ k'awꞈ dawˆ pehˍ suh ve law ceˇ. A loˬ le, a hpu saˍ kaˇ hpehˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ yoˬ le. Saˍ kaˇ hpehˇ k'oˆ ve จังหวัดเชียงใหม่ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ yoˬ. Haˉ chaw haˉ paˆ te ve htaꞈ pa taw le awˬ leh meuˇ law k'o, teˇ yehˬ k'a kaꞈ a shaꞈ g'a shu ve le. Yaˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ suhˍ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ pa awˬ e te a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaˇ kaꞈ g'a hkanˍ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yehˬ k'a cawˬ peuˬ ve law k'o le haˉ chaw haˉ paˆ te ve taˇ te mehˍ le. Maˇ heuˆ gaˇ awˬ dawˇ k'o hk'a dehꞈ baˬ daꞈ leh hk'a dehꞈ k'oˆ daꞈ leh te le awˬ suhˉ k'awꞈ ca gaˇ ve law k'o, teˇ g'aˇ cawˬ leh teˇ g'aˇ chi hk'e k'awꞈ te ve chaw haˉ chaw haˉ paˆ te ve chaw hkanˍ maˇ g'aˇ ve yoˬ le a shu teuꞈ kaꞈ le. Hk'e k'o, nyi ma luˬ ve chi hk'e maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve shaˍ tiꞈ law mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ TikTok liꞈ guiˇ jaˇ leh le, Facebook liꞈ guiˇ jaˇ leh ceˇ le, Line teˇ hpaˍ liꞈ guiˇ leh WeChat liꞈ guiˇ jaˇ leh le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ pa haˉ cawˬ ve yehˬ k'a hk'aw le, diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te k'ai ve yehˬ k'a baˬ daꞈ e ve kaꞈ maˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ neˉ hui yehˬ k'a hk'aw lo luˬ ve seˆ ve maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon, shu hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh neˉ hui awˬ to shaꞈ teꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh chi teˇ ceuˬ le, maˇ kaꞈ luˇ te jaˇ leh cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma hkui tcuhˉ k'o naˍ ve law k'o, le hpehꞈ yaw bawꞈ sehˇ tuˬ ve cawˬ mehˍ. น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ k'oˆ ve le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon hkehˇ a lawˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ cawꞈ naˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ hk'a dehꞈ bawꞈ sehˇ leh zuhꞈ k'o mvuhˇ shawˉ naˍ k'awꞈ e lawˬ e te a laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o peuˬ a peuˬ a laˇ k'o le, k'awꞈ shaˍ la mawˬ le. Chi kaꞈ น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ k'oˆ ve le cawˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui mawˇ suˍ laˇ tuˬ cawˬ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ guiˇ k'awꞈ la leh mawˇ tehꞈ a ve hawˉ poˬ lawˬ le. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh le, teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ ve chaw kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ jehˇ maw ve htaꞈ pa taw, mawˇ meuˇ a te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, maˇ g'a fuiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi yaꞈ nyi le mawˇ fuiˍ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shaˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ a mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pfuhˇ gaˬ leh suhˉ kaꞈ teˇ pfuhˇ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ laˇ hpehꞈ aw le nyiˇ kawꞈ awˬ hk'oˆ lo k'o ส่งฟรี le โปรโมชั่นส่งฟรี te a ve le. A lo naˍ maˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw mawˇ suˍ hpfuhˇ kaꞈ hk'a caweh hk'aˆ mehˍ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o shaˍ laˇ hpehꞈ aw le. Hk'e k'o mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh le uˉ k'oˍ diˆ naˍ migraine te naˍ ve law k'o kaꞈ, สมุนไพร le ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve awˬ g'uiˬ naˉ le uˉ k'oˍ a yiꞈ sehˉ hpehꞈ aw le hk'awꞈ hk'aw naˍ tcuhˍ yehˇ naˍ tcuhˍ yehˇ kaꞈ naˍ ve chi teˇ ceuˬ maˇ daꞈ ve mvuhˇ haw shaˉ kaꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw le uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ hk'awꞈ hk'aw naˍ ve law k'o kaꞈ le ยาดมสมุนไพร chi teˇ hpaˍ yehˇ piˇ a nyi le. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ migraine hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ laˇ k'o, a lo uˉ k'oˍ hk'aw aˉ htiꞈ juˆ keu a laˇ hk'e yoˬ le naˍ jaˇ. Hk'e k'o le chi ve yuˬ pfuhˇ a leh yehˇ ve law k'o hkehˇ aw law mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ migraine cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ miˇ chaw hk'aw g'a keu a ve chi maˇ cawˬ law k'o uˉ k'oˍ g'a naˍ laˇ k'o a lo ca yuˇ hkanˍ kaꞈ maˇ g'a le. Peuˬ laˇ htaˇ naˆ tsuhˇ chi maˇ cawˬ e htaˇ ngaˬ naˆ tsuhˇ yawˬ kaꞈ g'a zuhꞈ ve mehˍ. Teˇ hk'awꞈ ve teˇ nyiˇ pawˆ uˉ k'oˍ naˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ chi g'a yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le naˍ jaˇ leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhꞈ lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ migraine hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le yehˇ a nyi mehˍ. Kaˇ bvuhˆ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ a nyi le. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn k'o yuˬ veu laˇ leh pehˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ lawn k'o taˇ pehˬ daꞈ le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi awˬ moˍ lonˉ hpoˆ a laˇ k'o shu awˬ lawn hk'aiˉ ve ceˇ. Chi hk'e ve lehˬ maˇ pehˬ daꞈ tuˬ loˬ le. Shu aꞈ k'oˆ tuˬ, shu aꞈ k'oˆ leh luˬ tuˬ siˆ tuˬ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw taˇ pehˬ daꞈ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui pehˬ daꞈ a naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ paw htoˇ naˉ uˉ awˬ te leh awˬ leuˉ kaꞈ k'ai awˬ lawn mehˍ le. Ngaˬ meh naˉ uˉ te mehˍ jaˇ k'oˆ ma, huiˍ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ le. Huiˍ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ te haˉ haˉ law k'o, nyi ma sha k'o awˬ g'aˇ cawˬ ve law chaw yaˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma maˇ sha laˇ k'o awˬ g'aˇ maˇ cawˬ law mehˍ. Hk'e k'o nyi ma kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le awˬ to haꞈ shaˉ ve hk'a shuˍ awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ TikTok hpawˇ ve nyi ma suhˍ piˇ laˇ, suhˉ viˆ piˇ laˇ, laꞈ shawnˍ piˇ laˇ le. 80 g'aˇ 90 g'aˇ 100 g'aˇ kaꞈ taˆ la mawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ law k'o awˬ bon jaˇ. Hk'e te leh, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ 1600 1700 taˆ la ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e te leh Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ le 600 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ nyi nyi shaˍ le comment le a loˬ. Yawˇ fenˍ ceˇ, yawˇ fenˍ kaꞈ le awˬ bon jaˇ nawˉ niˉ ceˇ em Laˇ hu paˍ kaꞈ ceˇ. Yaꞈ nyi kanˉ laˬ ve laˇ ceˇ, yaꞈ nyi kanˉ maˇ laˬ, yaꞈ nyi TikTok te ve awˬ lawn hiˇ a ve le, ca hpaw daꞈ e ve naˉ awˬ lawn ca hiˇ ve le, ca อบรม k'ai a ve mehˍ le yaꞈ nyi le. A yinˍ sehˆ riˇ na vaꞈ kaꞈ le, dawˬ dawˬ kaꞈ miˉ laˆ kaꞈ le awˬ bon jaˇ le. Saˍraˇ kaꞈ รัชนีกร kaꞈ le ภูมิสิทธิ์ kaꞈ naˉ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve TikTok paˇ ve kaꞈ nyi nyi shaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ maˇ jaˇ law. อยากได้ครับ ceˇ saˍ hpehꞈ ve yoˬ le hpehꞈ yaw. Awˬ caˇ awˬ ma naˍ uˉ k'oˍ naˍ uˉ hpu hpeuˆ migraine naˍ ve naˉ, yaꞈ puiˉ haˉ meh caˇ hpawˇ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ ve mehˍ ceˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'oˆ ve mehˍ le. 24 nyi taˍ le 25 nyi gu hehˆ ceˇ le. Laˬ ceˇ, haˉ laˬ haˉ laˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. แรงมาก มีฝนคะนองด้วย mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ Elizabeth k'oˆ leh, caˬ ti hk'aˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Oˬ, laˬ awˬ lawn mehˍ, laˬ awˬ lawn mehˍ nyi nyi sheˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ la awˬ lawn mehˍ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nuˉ yaˇ fuˍ ceˇ laˇ, yaˇ fuˍ hk'aˆ chaw laˇ. Eˬ, le suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ Laˇ hu yaˇ-oˬ. Ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ ha k'a ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ k'oˆ leh hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ chi teˇ pawˆ k'ai aˉ ve yawˇ liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ g'a laˇ ve, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve g'a laˇ-oˬ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ chi teˇ g'a k'a ve law deꞈ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Yoˬ k'oˆ piˇ ve le, Laˇ hu yaˇ hpu daꞈ mawˬ daꞈ k'o ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ ha k'a ha lehˬ jaˇ. Ha lehˬ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ aˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpawˇ le le, le awˬ bon jaˇ hk'e k'o, sawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ mawˬ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le.